Oke, guys, balik lagi sama gue Najmi di konten tutorial lagu-lagu anime. Di video kali ini, gue pengen nge-share tutorial dari ending song One Piece yang pertama, yang judulnya adalah Memories by Maki Otsuki. Dan seperti biasa, gue bakalan ngasih tutorialnya dari awal sampai akhir ya, full song jadi lengkap, dan juga dengan menggunakan chord yang gampang. Jadi buat yang pengen ngikutin tutorialnya, silahkan ditonton dari awal sampai akhir dan jangan di skip-skip. Dan buat yang belum subscribe, silahkan subscribe dulu ya. Dan jangan lupa buat nyalain notifikasinya, supaya lu gak ketinggalan update-update terbaru dari gua. Oke, kalau gitu langsung aja kita ke tutorialnya. Oke, langsung kita masuk ya ke tutorialnya. Seperti biasa, di tutorial kali ini kita bakalan pakai chord yang versi gampangnya. Jadi, kalau lo pengen nadanya persis kayak di lagu asli, cukup pasang aja kapo di fret kedua ya, kayak gini. Nanti nadanya jadi sama kayak di lagu aslinya. Next, langsung kita bahas ke pola genjrengannya ya. Di lagu ini kita pakai pola genjrengan kayak gini. 2, 3, 4, don, don, up. Nah, kayak gitu ya pola genjrengannya. Tapi nanti di beberapa part di lagu ini, genjrengannya bakal ganti atau berubah. Jadi kayak gini, gue contohin dulu. Gampat. Cisana. Ya, yaitu di bagian chord A minor sama G-nya ya tadi ya. Jadi berubah kayak gini. Don. Don up, don, don up. Sekali lagi, don, don up, don, don up. Nah, habis itu langsung dilanjut ke pola genjrengan yang awal tadi. Nah, kalau disambungin jadi kayak gini, don, don up, don, don up, don, don up, up, don up. Nah, kayak gitu ya. Terus pola genjrengan yang kedua ini bakal gua tandain pakai tanda kurung ya. Jadi setiap chord yang ada di dalam tanda kurung nanti bakalan pakai pola genjrengan yang tadi atau yang kedua. Next, langsung kita masuk ke lagunya ya. Tapi di tutorial kali ini gue gak bakalan ikutan nyanyi, ikutan deng, tapi cuman bagian awal baitnya aja. Karena kemarin gue udah sempet buat tutorial lagu ini dengan gue nyanyi full lagunya pakai liriknya, dan video itu kena copyright claim ya. Jadi untuk menghindari hal tersebut, gue gak bakal ikutan nyanyi, tapi cuman awalnya aja ya, sebagai patokan, oke? Nanti liriknya bakal gue taruh di deskripsi, oke? Mudah-mudahan lu semua bisa memaklumi ya, sorry banget. Oke, kalau gitu langsung aja kita mainin, kita mulai dari bagian intro sampai ke bagian pre-chorus. 2, 3, 4... Oke, itu dia bagian intro sampai ke bagian pre-chorus. Nah, di akhir bagian pre-chorus tadi, pola genjrengannya agak sedikit ada improvisasi ya. Jadi kayak gini, gue ulangi lagi. Gampat.
ya di bagian F sama G-nya ya. Jadi pola genjrengannya jadi up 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 down. Sekali lagi up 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 down. Nah, sebenarnya ada satu genjrengan down tapi dia di mute ya. Ya, tapi kalau lu pengen pola genjrengannya sama aja itu gak apa-apa ya, it's okay. Kalau gitu langsung aja kita masuk ke bagian ref. Tapi sebelum itu ada satu chord di bagian ref ini yang pengen gua kasih tahu, yaitu ada chord namanya chord C on B ya. Jadi kalau C biasa itu kayak gini ya. Kita seperti biasa. Kalau C on B ini dilepas, jari tengahnya naik. Oke, sekali lagi. Ini dilepas, jari tengahnya naik ke senar 5. Oke, langsung aja kita mainin bagian ref-nya ya. Ref yang pertama. Dua, tiga, empat. Tuh gini. Oke, itu dia bagian ref pertamanya. Next, kita langsung aja lanjut ya ke bagian verse kedua sampai ke bagian akhir mungkin ya. Karena emang gak ada perbedaan, cuman gitu-gitu aja. Apa, chord di lagu ini. 2, 3, 4. Kisana. Oke, sekian dari gua. Mudah-mudahan bisa dipahami dan selamat mencoba. Oke guys, itu dia tadi tutorial dari ending Song One Piece yang pertama. Judulnya adalah Memories by Maki Otsuki.
Kalau lu suka sama video ini, silahkan klik like dan share. Kalau gak suka, silahkan dislike. Kalau ada yang ingin ditanyain, seperti request atau apapun, silahkan ditulis di kolom komentar di bawah. Makasih banyak yang udah pada nonton, dan sampai jumpa di next video.